Hello, BCM TV viewers. Ngusiviwe Mahlahla from BCM TV. Kudala manje sibuzwa ngabantu basikhavarisha imigidi etheni na, and I think we need basi-address leyo nto. We do cover imigidi, but eyona nto si-interested kuyo for i-BCM TV News iba ila session yamabele. There are two ways of esiyikavarisha ngayo, esiyipublisha ngayo. It's either you can send us i-video yakho ngalaphi xa kulandela kokusenzwa lamabele, mhlawumbi uqeshe umuntu okulandikele, then usinikele la clip just le yamabele usithumelele khona ku-BCM TV. At a fee we can publish leyo into, at a very reasonable or unbelievable fee we can publish leyo into. Or alternatively you can use i-photographers zethu or i-videographers zethu to cover umgidi wakho at a cost of 750 per hour. And if hours zininzi kakhulu, then you can negotiate for obasi-coverage. We do use cameras as professional, and we do use abantu aba-professional to edit leyo ilandika yakho. If sukavarisha le londo yakho siyakunika footage yakho, and at the same time we publish it i-highlights of la footage leno sikwenzele yona on i-BCM TV ezindawo zibalulekileyo. So to answer leyo into, please book us in time. Uphendula le into yoba imigidi siyayikavarisha na, yes, nezinye i-events siyazikavarisha, but you need to nisibhukishe in time, nisixelele in time, nibeke i-deposit, because ingxaki yabantu bayabhukisha xa ufike la xesha uthi komnye umuntu hayi ndibhizi nge-weekend ethile. Xa ifika la weekend umuntu akanamali or umuntu utshintshile ii-minds zakhe. So give us i-time, nisinike ilandika. If we say for instance you want to be covered for ufuna siyofota siyokavarisha imigidi yakho, mhlambe sibe khona ucameraman for an hour, which is i-750. You need us usinike deposit of half of that amount as a deposit and secure that date. And if i-date itshintshile, we can negotiate, and the deposit oyithumileyo oyifakileyo, when you decide uba uzokwenzeka or it's non-refundable, because kaloku sobe sicancelishe nayo nezinye event bimele uba siza kuyo ngenxa yoba thina siyazi uba sibhukishiwe on that date. So if we yazi uba icancelishwa in time or izomova in time, sixelele in time so that we can allow abanye abantu bakwazi ukhavarishelwa into zabo. Abanye ke baye bathi masiyofota nje and singazikhuphi into zabo. We respect the privacy of ifamily, but xa ifuna ifamily oba mayikhutshwe into zayo, then we don't have a problem, siyabapublishela. So support i-BCM TV ezi initiatives ezizikwenza uba siyokhavarisha indaba ezi-free. Understand, siyakwazi ke ngokukhavarisha xa sinibhizi nge-weekend, sikwazi ukwenza imali apha ngemigidi lena. Then xa ufuna siyokhavarisha indaba, because indaba zona abantu abasibhatali, mhlawumbi baye basincedise ngaloo petrol xa kuloo ndawo ekude. Otherwise we do cover indaba for free. Anyway, your boy Siviwe Mahlahla, BCM TV. Sithi happy initiative, ikuthiwa yintoni, initiation season. Hope uba engcibi namakhankatha bazobabuyisa abantwana bephila. Sithi mababuyeke bephila. 0 death rate kule ka-2025 ilandika i-circumcision season. Sithi mabaphuye bephila bebonke, kungabikho ushiyeka ngasemva. Keep well, give us a call. I'll leave in numbers zethu apha. Enkosi.